if EU will send an investigation to Uyghur region regarding to concentration camps. We are the family members of those victims who are being held in concentration camps are willing to go to China with them if they will grant our safety in China. Biz Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kampı mağdur yakınları olarak can güvencemizin garanti altına alınmak şartıyla Doğu Türkistan'a gidecek olan Avrupa Birliği Bağımsız Araştırma Heyeti'nin içinde yer almak istiyoruz. Şayet Çin buna izin vermezse tüm dünyadaki mağdur yakınlarının şahitlikleri dosya haline getirilip Çin'den bunun hesabının sorulmasını talep ediyoruz. 我们作为中共集中营受害者家属，在保障我们人身安全的前提下，我们自愿跟随欧盟代表团去我们的家乡寻找我们的家人。 ئەگەر ياۋروپا بىرلىكى ۋەتىنىمىزگە خىتاينىڭ ئۇيغۇرلار ئۈستىدە يۈرگۈزۈۋاتقان ئىرقىي قىرغىنچىلىق، كىشىلىك ھوقۇق دەپسەندىچىلىكى ۋە جازا لاگېرى جىنايىتىنى تەكشۈرۈش ئۈچۈن بىر ئۆمەك ئەۋەتىدىغان بولسا، بىز ئۇرۇق-تۇغقانلىرى خىتاينىڭ جازا لاگېرلىرىدا قامالغان ياشلار بولۇش سۈپىتىمىز بىلەن ھاياتىي بىخەتەرلىكىمىزنى كاپالەتكە ئىگە قىلغان ئاساستا ئۇ ئۆمەك بىلەن بىرلىكتە بېرىشكە تەييارمىز.